pa zachiyembekezo chawo pa timu imeneyi komanso metanena muja tikhaye ndi akina phiri komanso a Kelvin Moyo. Tialandira alendo athu pa line pa tiyambe ndi aphiri. Akina phiri mawa wabwino, mukundimva mwadzuka bwanji? Ayi tadzuka bwino chimwene kaini mwadzuka bwanji? Tadzuka komanso tili ndi a Kelvin Moyo pa line pa. Amoyo mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaya madzuka bwanji kumeneko? Tadzuka. Ine ndi officer wa Howana amene ticheze nanu kuyambira nthawi ino mpaka cham'ma 8 koloko muno. Tiyambe ndi akina phiri mwina kuwunikira mbiri ya timu imeneyi. Inu ndi mmodzi wa akatswiri amene munasewerapo timu imeneyi, mwayinako zikho komanso ndinu munthu amene ngati sakulakwitsa munachinya zigoli zambiri amene munasewera ku timu imeneyi ya Flames. Mwina tingomvetsetsa amalawi amvetsetse kodi chifukwa tomavika funso lingati lopusa komanso lopusa kwenikweni, nchifukwa chani mdziko muno muli timu imeneyi ya mpira wa miyendo ya Zimbabwe yayikulu? Flames inakhazikitsidwa chifukwa chani, imatani? Tiyambire pamenepo aphiri. Nzona Flames inakhazikitsa chifukwa choti izi sangalatsa ma citizen ya Malawians ndiponso ngati muziwa kuti dziko lililonse lapano pansi kuli kumakhala timu ya imene imakhala ya dziko ndiponso kumakhala makilabu amene akumenya mdziko. So Flames yonayonso ili gulu limene lolo kuti ndi timu yoti imamenya mdziko imachita represent dziko lawo pama international games ndi ma local games. Chabwino, Amoyo, inu tatifotokozani mbali yanu, why does the Flames exist? Bwana Moyo. Basically, national team ngaikakhapo pa dziko kapena mu dziko lililonse. Ija pachizungu amati social economic. Anthu angangokhala akungomwina kugwira ntchito zosiyana-siyana apachiko pamene poposa akuyena kukhala ndi msangalutso. Ndija imabwera ngati msangalutso ya anthu amdziko mmenemo pa mdziko momwe makalabu awanda osewera masewera ampira komana akasewera amene akukhala ndi timu imodzi yomwe makhala ngati kuyimirira dzikolo. Anthu osa mdzikomo ikamamenya ndi dziko lina azikupanga alale behind timu yawoyo koma kuku akusangalala. Chabwino. Kwa chake inabwera pa dziko ngati kukhala national team ya dziko lina. Aphiri, inu mwasewerapo mpira nthawi yayitali Flames imu, kupatula kuti isangalatse Amalawi, cholinga china kapena kuti target ine imakhala chani? Pamakhala ma targets, ma performance targets zimakhalapo zinthu ngati zimene tekeze imachitira kampani kuti ifeyo timafuna kuti pa 6 months tizipanga chakuti pa every 1 year titsauta panga achieve chakuti. Timu imeje imakhala ni ma targets. Ndizoona timu ya national team imakhala ni ma targets. Ma target akewo amapasidwa ma target amene ndi ma coach. Kati ukakhala coach akakulemba ntchito amakupasa target kuti iweyo tikukulemba ntchito 2 years, pa 2 years apa kuli ma competition 4 or 5 ya international competitions ufuna kuti iweyo uti winire kapena atatu out of those 5 kuti mwina mwache contract yako ikata mwina tipite tipange renew. Never makhala ma target or sometimes half of those competitions amati muweneko kapena mfike ku final ya AFCON kapena mupite qualify ku AFCON. Sometimes amangokuuza kuti timangofuna kuti iweyo uchite qualify ku AFCON ngakhale usaka wina wa AFCON iyo koma uchite qualify timu ipite kuti kunje ipite ku AFCON. So pamakhala ma target angati amenewo and two pamakhalanso kuti amatha kukupasa so target kuti wayamba ntchito kumene tikufuna kuti mwina within a year ukhale kuti waichita develop team yabwino kuti ikhale ready for kuwina ma competitions. So pamakhala target imene yoyo ya development so imakhalapo ndi ama success kuti the team has to be to succeed in whatever they are doing. Panthawi imene yoyo
Koma kala matarget osiyana mmene ndi coach ndi football association ziko ingagwirizirane kuti coach tamlemba coach matarget yake ndi akuti. Tarifurukozani mu nthawi yanu munamenyapo Eastern Central African Challenge ndi mzikho zina zotero komanso pa club level munali katswiri kwambiri mbiri ilipo mukayitanidwa ku Flames kuja matargets ngati amene inu madziwa amachita bwanji communicate kwa ma players ndipo matargets anali chani nthawi imene tisanabwere pano mmene zinthu zikukhalira apiri ifeyo nthawi yathu imene timamenya ifeyo fana first tinayamba kumenya mu national team tiliana tili pa school tinapeza ndithu akuluakulu ngati abambo auya Kevin Moyo awo ndiyena ulendo wa Chikafa tinapeza kumene koko ulendo wa Yasin Osman Aleti Yasin Osman mzimu wao use kumtende koma onse tinapeza kuti ali kumene koko koma titafika kumene koko ife sana tipase target ngati ana ya kuti tinapita kuti basi ifeyo tiena kuphunzira kaya ndio tinatha kukhala mwina nthawi zina wanu yeyonse mata kuti ukupanga be training ukuyenda ndi timu mpaka uzolowere kuti sopano wa zolowera malingana ndi system or philosophy ya coach yo then amata kukupasa mpato woti umenye koma players amampasa target target amampasa ndi coach so mana coach akakupasa target iwewe you have to build a team yoti is a winner and you must also choose my players amene oyenera woti wakupangise wewe kuti timu iwine bwino chabwino Kelvin Moyo nkhani funso lomwelo ndilipititse kwa inu tibwereni ku Flames yapano aphira fotokoza mukudziwa inu mwakhala mukutsatira nkhani ya masewero ampira kwa nthawi yayitali kuposa ine pano pa Flames sikuchita bwino kwenikweni ambiri atha kugwirizana nane komanso inu mutha kugwirizana nane mukamaona Flames yapano yapita kuma AFCON angati kodi kapu sinapiteko even timatournament ting'ono mwina kuwina kumene sinawineko ngati tachina kaso kaputi mukamaona Flames yapano maona kuti imakhala ndi masomphenya ili imakhala ndi chikhumbokhumbo cho chita achieve china chake vuto chani ndi Flames yapano Kelvin Moyo kujana na vuto ndi mavuto ndambiri chifukwa wa dziko umangatira zambiri ife pano poti ngwana tatu mamba iye anena kuti iwo mena ngapira national team akaswera mpira pazaka zambiri pa zimene ziziza chifukwa kale benchmark yake kapena kuti catchment area yofunira ma player imambira kale kuma zomwe sikwano zisiziza neze tunabimba namba 2 kale mukakhala muona kuti school ina iliyonse inali ndi school ground oleno yapo aho amene mmakula school bani kana school ground ndatiponda sewerapo mpira pa school ground ipo pano pompeza kuti na school ground kulibe anthu mwina amangapo maholo mangapo tikuphaje so the process ya mpira siyambira pamwamba Malawi inaika benchmark yabwino ndipate muone ndilo mo kale 1975 mwezi Malawi inangwa bomeno kuda Western Team inakafika final sakati ya mpira chimene ipo sente ngati iliko safa zakati inakafika so kashimbe na ya 1979 timu imene na winapo challenge cup yomwe ili ngati so ko safa mene ndi timu yomwe 1984 inapita ku AFCON timu yomwe 1988 inawina challenge cup imene zose zinachitika chifukwa pali ngapo anaika benchmark anthu kale koma tidapitiriza and 2 boma so ina ndi kwa mbili imakanga invest kwa mpira organization na kama kupiga economically bila kumafuta atakuwa kama kamenya mpira akuzani kuti asinapede ku Eastern Central anapita ku England and Malawi yao inakamenya bondi Chelsea endo anapita ku England kupiga challenge cup kuti boma limaika investment ya mbili mpira sasa tunozo da investment ya mimi nachitaje makuto asajuma kutuka ikuchepa now modern football ngati tumika investment infrastructure kuti ana kama sewera sewera maground abwino kuti mpanga hiyo sikupotana
makochi mukapanda kupanga develop makochi abwino kuti aphunzira nawo mpira pamweyo khani makochi kuti ali ndi luntha ndi nzeru zotrainera anyamata osewera mpirawo ngati palibe mpira ukufutani yampeza kuti amatenga makochi kunabwera kuno Wanda Morera ochokera ku Brazil akubwera kuitenga malo chaka choyamba ku Sansensi komanso amafika makochi amunomo philosophy yake ya mpira kunabwera Paulo anabwera kuno kwambaso kupesa ndi amene anapita ndaphiriwa ndi gulawo ku Isansensi anabwera makochi kuti makochi atenge philosophy yofanana anabwera ma under 12 kalikali kunali ma under 12 panokuona mina mene makadami akubwera mu mmene zikubwerera ndi performance ibanga invest sikabo ndichibija mbili chokuti ije njama masera ampiramu mpira uma kufika patsogolo ngacho kube infrastructure tu polisi yeka sita zina monga kalikale mwakumbukira bwino mpira unali anda masosi wa analanda skuchi minister of sport kitangati na imodi kunali ma sports master omwe amaphunzitsidwa anaenda pamsi amaphunzitana nthawi ya PE ana makhala kuseka ndaka zinozomteka kuti anthu ambiri omwe ali kapita ukuthi kalikale mukapita ku farm mukaona anthu omwe andi ma katika kuti anti anala panopo zinozosizika so we need to go back to basics ali basi sango funa na result so ipeje muri kupanga tumbanga engineer gari moto kumtunda momwe yantile pasi kwena kwendera pasi ngakhiya abwino ngati pasi papalibe awawa aphiriwa amakwera ku ndege yochoka uzaminadi nyambira nthawi kuti kunali investment achilapo zama ngamakwera ndege yochoka kuti kuni boys kama nyambira wa police ku planta nezo kalika ione sajidi panopo tingachipike for mpira wa Simba timu ene opanga training remote komade idea wangonesa kuti anthu anayindikidwi choti mpira ukonzedwe and make investment yangi komalizira niko koza ngati planta inayindi ma ground ngati from ground so ma ground amene opanga palibeko ngacho amakwenda amene chiyengero changu chikukula chiyengero cha matimu chikupita patsogolo kuti unayilengwe community kwa masanzi wa mali national team ya mali kama institute ngajabo Isansensi yomwana wina apili mwenda kangidwa kumaye kuno ma game ina amene kajapo mwambe zoti panopo ndibwinja si ground sabino bwino so we need to go back to basics tiyambira pansi kumanga engine mwapita kuntunda asingite kapanga zimene zozo yenda kuma mpira ulibe shortcut aho tabwino tipite kwa pili sana pite kwa ronkhana pili Kelvin amoyo akambaba apo nkhani zokhudza development ya maplayer achipere kumapita nawo mpaka kwa samalira bwino kuwapatsa zonse zofunikira kuti mpaka na akapezeke kuti akumenyera national team ya dziko lino inuyo nthawi yanu ankakusankhani mota how were you being picked nthawi yanu ngati maplayer ma structure akunena amoyowa ana alipodi msukulumu nanga kupatula msukulumu kwina kunali kuti kumene kunali ma structure oti amakuthandizirani kuita develop talent yanu ngati inu nthawi imene muli achichepere inde zonadi amoyo zimene afotokoza ndithu amoyo amaziwadi ma structures zimene analilipo yamba ni zonadi ineso ndikana fotokoza chimozimozi koma ngati mmene mwandifusira apa kuti nthawi yathu ma structures amene analipo ndiponso anachita bwanji za development zonadi ifeyo kale kunalibe makadami makadami amene timadalira timati makadami anali ma schools ifukwa ma players ambiri amachokera ku school kuma school secondary schools ndiku ma college ndiku university tinali ndi ma players ambiri ochokera kumeneko koma pakali pano ngati muone ku university tilibe ngakhale player mmodzi ochokera ku university o ku college iliyonse kuti amenye mu national team ndiponso kusankhidwa ifeyo timasankhidwa chifukwa choti panali anthu district yonse inali ndi sports organizer kunaliso regional sports organizers ma regional sports organizers awa also they were employed by the government kandi ya district ndi ma regional also anali employed by the government and amene ajawo nthawi imeneyo ndi amene ma coach national coach amachita use kwambiri ngati anthu ochita identify talent mu ma region yawo mo ndi ma district mwawo so ifeyo kuyambira ku secondary school tinayamba kumenya mu district team ya Karonga district
then anati masankhidwa kuzamenya kuti Northern Region Northern Region team imasankhidwa through ma district amenewo chimodzimodzi pakati chimodzimodzi ku south. So pamakhala ma competition amene oti ma district teams amamenyaso against each other, ma district amamenyaso against each other, then ma region amazapezekaso makapu, pamakhala makapu amene timamenyaso pa regional level. Pa regional level apo player akafika ku region ndekuti amene yoyo ndekuti ndi player wabwino kwambiri. Ndipo after ma competition ya ma regional competitions awo ndi pamene pamasankhidwa ma national players yopita ku national team. Komabe panaliso magawo awiri, panali schools national team and the national team yeni ya ziko. So ma schools national team ya ziko imachitasulirai kwambiri pa ma schools competitions, ma schools national team. Amene analiso very effective. Chifukwa choti ngati nene la moyo wakuti every school had a pitch ya mpira yoti akati panali nthawi yoti mapita ku kwasewera mpira siku pamakhala siku roti kumakhala PE, and then that PE inali physical education inali yoti imene amachita use ngati nthawi yoti anyamata ana azipita kukachita za masewera, ena amachita volleyball, ena basketball, ena boxing, ena football, machita use nthawi imene yoyo. Koma ma facilities ake nalipo. Koma pakali pano most of the schools muona kuti ulibe ma ground, even ma private schools amakara alibe ma ground, koma amaroleda kuti ita operate as a private schools kuti ana azikhala mene koma palibe recreation center iliyo. So zimene zozo mwina mwache tutabwereranso zimene zozo mwina zingatithandize chifukwa zimene nganene icho ndicho choti naneso nimaganiza kwambiri kuti zimene tili ku football association ku ministry I think if we can back on that one mwina itithandiza especially ukhala very effective ma coach ene oti yachite deploy ma district ma region. Tabino. Kale paje tinali na nditu what the coach was doing was the head coach Mena Narited Poe who was very successful. Kuma chimena napanga ni choti he had my assistant yake ngati Henry Moyo abagwa Moyo akeviniwo the ena mwina ngati ulendo Marunga America ena wina America ku north, so ku north kunali Amarunga awo kunali so ndi Pat Waters panali mzungu wina anali assistant kwa yeye anabwera naye yeye Ted Boy mzungu anamchita deploy ku north kukhala ku north yeye amayang'anira Northern Region, mzungu amayang'anira Northern Region and Central Region. Oma yeye coach head coach anali ku Southern Region amayang'anira Southern Region yote Eastern Region. So zimakana zimaenda chifukwa anthu aja anapasite ma resources kuwapasa galimoto magalimoto nyumba ma benefit ya bwinobwino ngati munthu agwira mboma koma amaenda anthu amene aja ndiponso they were working very hard to identify players in need. Tabino tipite kwa Rolankhani tibwere kwa Kevin Moyo tikathanada Rolankhani atu. Excuse me, tipite kwa Blessings Maguwira ku Balaka nayenso alankhule nda Malawi tikatamenepo tipite kudedza kwa Imamu Ali. Blessings mawu abwino adzuka bwanji tiye timve maganizo a Malawi position yawo pa nkhani ya performance. Ine kuti ku Balaka Blessings yazika muno kwambiri apa ndi a Malawi awiri amene akufuna kuyikirapo comment pa nkhani imene kwambirira tuzi dzina lanu komanso kuti machokera kuti. Ine ndi Gerard Mbaka ndimachokera ku Machingiri ku Balaka. Mutu wa programu ndikafule mtu kuti sikuzira bwino vuto ndi pati. Remzi ikuonesa kuti kuyambirira pakumavota nkhani yokhudza youth development
mpira umayenera ndithu kumakonzedwa kupezera fezi tampera mbuyo mpoma chachikulu pakumavuta kwambiri matimu za Super League akumathopezeka kuti player amene akumuona kuti akuchita bwino nthawi imeneyi kaya ali ku Zuzu akangochoka ku Zuzu ziforo ameya bwino magemu awiri akupezeka kuti akupita kumachekera masteji ampira amayenera ndithu kuyambira pa umwana munthu kayacho kapanda 14 under 16 under 20 under 23 kumapita kwina koma player akangochoka kudumba stage unena kuti wangochoka ku Super League foro ameya magames awiri then straight apita ku national team zimene zimatipeteka kwambiri so sitimathaphena pake mwina kuambisa some players athu nkhani ya commitment ndi passion palibepo because munthu ayenera kukhala ndi passion ya game yomwe akusewera komanso akakhala passion akuyeneranso kupanga kuti akhale ndi commitment ndithu tikamasewera mpira so tikamangosewera mpira unena kuti apo ndi ndalama ziliko ndichaso kumatheka nde tikapanga kwambiri kunena kuti tayang'ana zokhudzana ndi mpira umene ukuyendera ukuwonongeka ndithu kuchokera patali kupita chitsogolo mukuona kuti Malawi frames ichitendi kuti izinda pamene papa chinthu chachikulu ndi nkhani yokhudza base imene yomwe tikuyenera kuikonza kuchokera ku Manchester League athu amene tili nawo kuli Mtanda kuli Mmera poyamba FDH under 20 mbali ngati zimene zakuyenera ndithu kukhazikitsa ukadaulo oti anthu aja ja competition jazikhala ndithu ya serious apereke zipangizo zokwanira kubaliki amene mmasukulu kunkhani yokhudza mamasa masuzi magames amasa amene aja amene akuyenera ndithu ayike onawo akhale otenga because kuchokera kumene kuja komwe tingapeze maplayers amene angasewere bwinobwino ku national team yathu apaso ndi mmodzi omaliza wachisikana ayikire kosana endema ngamene amausata mpira umenewo wachinyamata kwambiri tuze zina lako komasukulu machokera kuti zina langa ndi Misigo Mikamoto ndimachokera kubalaka kwampono kwa Mponda vuto ndi pati komanso kupita chitsogolo chipangeni ngati frame kuti ichita bwino ndivomereze zimene wanimajerani komanso kupitirizapo maplayer akamamenya mpira amakhala kuti akupangira instruction ndi coach kuti ground zikakonda chonchi koma player yonso bayekha amakhala ndi maskills yake maskills amene ajetatiza agwirisa ntchito ground kupatula zimene atiza coach most maskills zina zoonera maplayer ena akamasewera mpira zimene zikuzigwirisa ntchito mpira utikuzopita patsogolo koma munthu ngati wa ground akungochita zimene mafuti ake amuzi zimene zisangapange develop ma development kuti munthu yekha azitha kuzipanga develop yekha maskills kumenya mpira kumadziwa kuti mmene ndatenga mpira pano uyo ali apo ndikampasira uyo ndiluse apa kuti ndikatipa kuti zimenezo ndiro zikhoza kuchambira mmene mori ni mmene namalizira kuno kubalaka anthu awiri kuipirapo ndemanga pa nkhani imene ya frames kuti ichite ndi kupita kutsogolo tokoza blessings Imam wali kudedza nthawi yako tabwino ndiwa kwambiri elders kuno kudedza ndili ndi makosana awiri amene akufuna mwina ayikepo mfundo zawo pamutu umene ukambidwa lero mpologalamu yakulinji choyamba tikudziweni dzina ine dziweni yona chabwino pa nkhani ya frames ndi mmene mwayimbayi mwina ndimukuona ngati kuti vuto la timu ya frames lili pati ndipo kuti ngati dziko tikhoza kukonza pati kuti timu imeneyi yambenso kuchita bwino kulo la timu athu national team ndakuluakulu athu amene ali kusukulu amene amanga ndi timu national kuja kuti iwo ndi amene amasiwa pamene pamafuta kuti timu athu samachite bwino koma safuna kukonza kuti athandize dziko la Malawi chabwino mwana za akuluakulu kuti amatha kudziwa pene palipoto koma inuyo ngati supporter wa frames timuona kuti vuto lili pati pati kuno vuto ndi osewera sazikirapo mtima kawatenga kupita ku national team mudapatsidwa mwayi kuti mukonze frames mukhoza kuunika pa tikhoza kuunika kusogolo pakati kumbuyo komanso pakulu chabwino ngombe dzina lijaso dziweni yona apa ndiliso ndiyena tikudziweni dzina ine Chikumbutso Zulu chabwino Chikumbutso Zulu mavuto a frames ndi tonse timawamba mwina vuto kwenikweni inu maona kuti limakhala pati vuto limakhala kuti mmene amapangira kutsogolo woyendetsa mpira ngati wa frames saziyendetsa ngati mwadongosolo mmene amapangira zoti dongosolo ake makhala lovuta kwambiri
mpira umayendetsedwa ndi magawo angapo kuyambira ma-official kudabweranso makochi ndikubwera ma-player mwina magawo amene mukhoza kufuna kuti muunike pati mapuleya amakhala zoti ndi abwino ifo akamasankha anthu aja amadalira koma maofficial akamasankha anthu aja pamakhala zoti pali zinthu zina zake zomwe iwo aja akuunikira zoti zitsobweretsa chipambano pamene makabweretsa zolakwika. Lero lino Flames ili ndi game inakusankhani ngati coach mukhoza kukonza pati kuti timu imene ipeze chipambano. Timu ijali ndithokoza pakati pamene pamakhala kuvuta ndi koyinya koma kumbuyo kumakhala zoti kuli thafu bwinobwino. Takondwera ndi maganizo anu. Oho amene mundimene ndachezera ndi anthu kuno kudedza pa nkhani imene ya Flames mu program yathu yakulinji ya lero. Imamu walire thokoza kwambiri tipite kwa Emmanuel Moyo nayenso acheze ndi Malawi titsirize gawo limene locheza ndi Malawi mu program yakulinji kuti bwerere kwa alendo athu. Emmanuel. Hello. Tukumva Emmanuel odzuka bwanji? Tadzuka bwino ni modzuka bwanji? Tadzuka bwino cheza pezani maganizo a Malawi pa nkhani ya Moyo. Apa ndi ndi Malawi modzi choyamba tikudziweni zina anga ndi Rebecca kumwenda. Mukuona ngati vuto la timu ya Flames ndi chani kuti zinthu ziyende kuyenda bwino? Ine chimene ndikuona timu ya Flames kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino ndikuona ngati kuti Flames ija itauza ma officers ya ma district kuti ayesese kumayenda ma community muja chifukwa ma community nthawi zambiri mapezeka kuti muli ma best player koma sadziwika chifukwa kuti ndi mamizi ma community moti anthu sakhala ndi kuthekera kuti mwina ma officers apite akaone kuti amene amasewera bwino mpira ndani chifukwa tinene ngati perekeze ngati ma officers apanga anthu achaziwa panga monitor kumayendera pafupi zimapezeka kuti maplayer amapeza abwino koma chimene ndimaona mose angati mmene amapangira Flames amangotenga player kuti watchuka kanthawi kochepa koma saziwa zoti playeryo amasewera motani kangomona game ina yake basi amene wasewera bwino tintenga amene koma zimakhala zoti kwa ine ndimaona ngati Flames amalakwisa chifukwa sizimayenera kutero kungo munthu kumuona kamodzi amene uja amasewera bwino poti wagosa zigoli zitatu kanzi ziwiri sizabwino ndimene ndimaonene kuti Flames ma-officers yawo ama-district aja aziyendera ma-community aziona kuti anyamatawo amasewera motani mpira nthawi zonse zimaonesa kuti amene amayesesa koma chifukwa kuti amaona mwina this week apitako kabadusa ndi pamwezi mwina aziwayendera kawiri amadziwa zoti amene amasewera bwino mpira koma osati poti lero popita ku game ina yake tangomona uyagosa zigoli ziwiri tiye mtenga amene sizabwino. Umu ndi mmene nachezera ndi Rebecca kumwenda kuno Kalonga. Moyo tathokoza kwambiri chifukwa choyankha foni maono kuti ucheze ndi Malawi. Tibwerere kwa alendo wathu pa line pa tibwerere kwa Kelvin Moyo. Moyo mwamva amene Malawi alankhulira kuoneka kuti timu ya amayikondabe koma akuona kuti pena pake si kwa pasamalizatsa amenewo amayembekezera monga timu ya dziko lawo. Munakamba za nkhani ya funding kuli maiko ena muno mu Africa amene amachita bwino in terms of national team awo kula china Zambia kula china Senegal kula china maiko aluya wa china Tunisia, Morocco, Egypt ndi ena oteroho. Kodi aja funding amayitenga kuti timamva kudziko kuno kuti maleve amafuta maleve kodi sungakhale maleve azampirampirazi maleve aza sport Amoyo. Actually dziko lililonse panopa mpira tikupitisa pa chizungu chamati profession. Then tikupita profession tikupanga running mpira ngati business mona makampani panopo ngati FH wabwera pano kuika 1 billion mu mpira. Irawo panopo sasanga kuika 1 billion kuti awinapo kena kaliposi aona kuti muli vali. Ikonso I think ife chimativuta kwambiri number 1 nkhani yokuti malamulo a FIFA sizinamvesesi kumanena nenga malamulo a FIFA pankhani ya andale kunoti manena kuti andale asapange mpira koma FIFA imalola andale kupanga mpira imango akaniza kuyuza maslogan awo kumpirako nawo ngati anthu andale amakhala ndi influence bringing ma politicians mu mpira wanu amakhala ndi influence ija imapangisa kuti ndalama zibwere nthawi yomwe apiriyo ankapita ku England ankakhala ndi national team peza kuti anthu ngati aleke banda omwe ali adina malaibu kupali nthawi chimodzi anali nawo kumpira
anakati kuna zaidi kwa sababu eza kuti ajeze diutembo analisini tawo zimene zili zikuyenera kuchitika panopa dziko la Morocco finance minister wawo ndi amene ali president wa FA akadaja akabwera makhanji msengo labwino kuti ndalama zituluke amakhala ndi makii otsegula panopo izi president wa kafu yomwe mpezo ndi wa ANC South Africa bakufuna kuti akhale president wa dziko andiso timu ya Mamelodi Sundowns. So we should not remove my politicians at the moment. I think maganizo kuna bage anasokera yenje kabange za kibadi kwa maana kuna influence yao kuti ndalama zibwere mwenyewe kila ndio dua panopa ngabangerani youth program muri ndalama familia na ndi ngabangerani nation team muri ndienda izimenya mafriend muri ndalama zama ndi and kupoti ngama zide zambiri and kuzagonja maiko akakhala kumafana kuti menya penze ndi Malawi ndesita kuti asinya uyo ipere wiki now anopo nthawi yakhaloti yakhale pansi ngati dziko ndi meeting imene yaikulu ndakambirane za chitsogolo cha masewera amene wacho pati mangokhala malo amodzi alisa mangokamba kumbali uone kuti magapo omwe tili nawo ngotane andipata magapo amenewo tibwereseno anthu okuti abwere atithandize anthu atithandize kuti ndalama zibwere mumpira opanda funding mpira suyenda mwezi dziko South Africa ndiolemera panomuona kupita kuwodikapo ila kupanga bwino chifukwa ali ndi ndalama aiko ngati Morocco tikunenawo zinthu zimayendera chifukwa ali ndi ndalama aiko ngati Senegal ndalama zilipo so as long as ndalama zitabwere mu economy yanu mukabwesa kuti can influence abwese ndalama inasukuta koma as long as muli palipo tibe background kudandaula kuti DD dilibe ilongwe mina media center ground dilibe palibe anthu mafuna amange zinthu zimene ziyazi kuti azibwerese to modern level chifukwa ndalama palibe. So the problem of ndalama is the biggest challenge. You cannot train my coach. Mungapange train my referee. Mungapange train wina aliyese ngati ndalama palibe. So let's invite my politicians there. Abuyeli asabangisa masoga na hawa tipani like watufuna influence yao because minus that alibebo kuma my example tamenda chulaje even TP Mazembe mwini wake oja Moise Katumbi anakhala ku governor wako Katanga ku Zaire Congo danto anda. So these people they drivers litwa economy and awa bangisa kuti ndalama zibwere. So then they can be serious thinking bankhani mene otherwise sikajedwa hetu kukedwa chonchimo maiko anzatu akupanga be advance akupita kutsogolo and ifetu kutsalira pamene nthawi ina yake level imozi kuma kusiya kwambiri chipati kutenga nthawi zibange zanizo zothandiza kuti masewera mpira apite kutsogolo nziko muno. Tabino apiri tibwere kwa inu anthu adandaulapo ena maboma osiyana-siyana kuti vuto mwina ndatsogolera amene amayendetsa mpira mdziko muno kandu kundunaku kufamu kumene ndikwinaku kodi kumalawi kuno anthu amene ali mipando imene ndoyenera kukhala mmene makwina adi kumayendetsa mpira kapena kufunika anthu kuti anasewerapo mpira apiri mmayona bwanji nkhani fo kufamu ku mapresident ndi asintha koma performance ya Flames ikanalibe chimodzimodzi amene akuyenera kumayendetsa mpira kumalawi kuno akhale ndani? Ziko kukwambira chimwenye nena tona anthu umabungwe alimo wenye famu kwangoni ingati akyo famu takara almost nanti pamene anthu amene anamenya kila amene anakhala amanga knowledge ya kutabwino sana yako kwa makali bani kwa rumeni kwa makali bani wote akukiza aku kueleza ajili amina asi pada ulo wapeno amina anamenya kumpira growth for football association also mbawo ni makali bani muti football association uli anfu ambili amene akita kumpira kale amene amistarani. Bwana Pili ngati mukundiva mwina afoni yanu mwaisi apa speaker eti pa loud speaker kapena ine ndikumva bwino muveka mwina ndeti mati mwina musayike pa loud speaker foni iyo ikuveka mwina chabwino mukhoza kupitiriza foni yanga ilipa bwino chabwino pitirizani kangalati thawaso pang'ono amenewa koma abwerenso posachedwa apa kumbukani kuti yalero nkhani yalero ndithu ndi ya masewero ampira tikambirana vuto la Flames chani nkhani imene timayikambirana mdziko muno chifukwa chonena kuti zikuoneka kuti performance ya timu imeneyi sikukhala
kusangalatsa amalawi amene amalipira misonkho ndeyambira kudandaulabe kuti timu iyi tupena pake sikutithandiza chifukwa ena amanena kuti performance kapena kuti you can measure success ya timu ngati Flames mmene ikuchitira kumipikisano yosiyanasiyana achina Africa Cup of Nations aziyisitsa kuqualify ka World Cup ndi aphiri mabwera pitirizani ndio mukundimva bwinobwino tsopano pamenepo ndiye muli clear ndithu ziko mukondera yani manena kuti mene mamafusira manena kuti kapena anthu amene ali mu mabungwe ngati amene akuti mwina ndi sayenera ineyo mene ndikuonera anthu ndioyenera ku ministry kuli anthu oyenera kwambiri ku sports council kuli anthu oyenera ku farm kuli anthu oyenera ndi mabungwe ena ndi enawa kumakhala anthu oyenera amene akuyendesa mpira kwambiri koma zinthu sizikusintha bwanji ukhala ngati tinatayirira kwambiri kumbuyo uko kuchita include anthu ena amene anakhala ngati anasowera mpira nthawi yayitali amene ali ndi knowledge yabwino ya mpira yoti akhoza kuthandizira ndi amene tinatayirira koma pakali pano akubwera pang'ono kuti akonze zinthu. That's why ndimanena kuti ife kale timachita depend pa maschools kwambiri ngati academy. Pakali pano macademy tili nawo koma we are still lacking ma players kuchokera ma school ndi ma college. Ngati tingalowe mene momo ku school ma college ndiponso ma district mo kuti azitenga kuma players from communities. Chimene chocho ndi chimene ngati tingakhoze pakali pano atiki zitithandiza koma siti choti chikozo khozera kompano ngati development tikayankhula development imatenga nthawi ngati mene atenera moyo apopo kuti even development it needs ma resources ambiri kuti anthu muchite deploy anthu aziyenda kukachita identify players kufunika sondalama. Okay, jabwino. Koma national team kuti kukhazikika kweni mene tikuonera ineyo ikoza kukhazikika kwambiri ngati tiyanga naso ma development omwewo amene tayankhulawo. Jabwino. So palibe china choti tingapangire kuti tikweze national team kuposa identification, talent identification busy in my district or my region. Tipite kwa Amoyo. Ngati ngapange zimene zozo TSS kwambiri kuti timu ibwerere marumani. Amoyo, how does the performance ya maligi amdziko affect performance ya national team? Achina Super League ena kambapo za chipiku ena kambapo za maligi osiyana amene mdziko muno. Amaoneka kuti matimu amenemu nawonso zimawavuta amangotchuka kulubwalubwa AI kuli Bullets kuli Wanderers kuli Silver Bullets yawina zikhomwa kuti Wanderers yawina zikhomwa kuti apita kwa kuti koma amataka kuti alowe mukafu apite pa Tanzania pomwe pa atibulidwa alowe mukafu apite pa South Africa atibulidwa alowe mukafu apite pa DRC atibulidwa even ma qualifications awo ku CAF Champions League amakhala odumba samachita participate pafupi kodi maliga amenewa akuchita bwanji affect performance ya Flames Amoyo kapena pali any association? Maliga amenewa awa ndikambe chilungamo panopa asoferero kamba quality ya maliga kamba quality tikangauza jani number 1 pomwe akusewera mpirapo ground katenga ground mai kunokolonina kuti ilili ndi ground rene na tiki nalo ndi yoka kina background okuti soyenera mpira wa elite football tasewera pa plastic surface katika mu stadium kapena chiweni ground opangira tisoningana ndi thing as a facility ngalo infrastructure so now usolira ndi kuti quality ya malifali ya ndotadi malifali ya utani bwino chipa imene yonso chipato mpirawo pali tembezo ya malifali so inga kubwera hapo kumasana fike pamoja kuti even ngati kuti champion kuti mina akumenya AFCON pa malifali ya mara kata zino kalikali mbato mina pesa kalomba sasa zinozo kuchitika now tenge ma coaches omwe ali ndi marais bana anakangati zeni kapena anapa nthawi yake kwa mvera chisoni ndika koma tezo ndi coach wa ku Zimbabwe ndi wa ku Zambia wa Bafe wa ku Malawi wa Bafe akusiana kwambiri in terms of knowledge yao ya mpira
now anthu amene ajonda amene amapanga impact ma skills kwa ana omwe akusewera maplayer akusewera mpira so ndambiri eyo tikatenga kwa izi ya ligi ndendi yaing'ono chifukwa kina Tanzania wanthawi inache sinkafanana nawo masewera mpira koma mpezo kuti amene Young Africans omwe ili yaikulu Tanzania ndi Simba panopo Champions League ina chomwe anzathu amapanga ndi kuti ruti yabwino mu dziko mwanu anzathu ngati aku Senegal yambiri ku North Africa kutapanga ku Nigeria tapanga bwino mu dziko za SAF koma anapeza pathway yokuti anapanga ndi ubale ndi maiko akunja ndi masista club amatumiza talent ndi yoing'ono iwo sangatiri panga ku justice final product ndio ujema pangidwano kukhala final product yabwino for example ngimene kuno kwanyamukira mwana ujati kuti mwisho muhango wapita ku Germany kwasi academy koma akukasulidwa no kunja when he comes back sakhala player menali pano anali kumaiko ndiko chipa competition akaipeza ya pamwamba yake ndi pamwamba so Malawi ndimene kuti ikhale pansi yangane pathway yomwe ikupanga ngati kasi kali bwino antofati kali competitive akaruti kupanga maubale ndi diplomatic ties ndambira but basi ndi ku mapaso kali matima kumaiko no akhale pachibale ndi matima kumwe ku England matima ku France kanyamata achisodzerano ngati sesi ngati sene toka akati kwa amenewo tizaidana no kubwera kukasura national team so a bit complex manzote anthu akhale pansi ma technician ampira ngati chonino because there are two ways mena is either ngati tikufuna kuti tilimbikire yambe kuti okay in the next 5 years league ya Malawi ikhale yamphamvu for example league ya Egypt Egypt mabale yao sapita kunja kwambiri apita pesa kutura kwambiri abamenya nkati mwali bya undi yamphavu tsani Champions League ya Africa timu yao jamati Al yatenga kwambiri ukosa timu na iliyo mu Africa muno so yote mwana tanga na kutanza kuti tenti bange league actually yamphavu kucha kaba mphavu mabale atakale muno will dominate so Malawi have to make between those two you Malawians kuti ize kunja Tabino apiri inu muyambire kutsiriza program ikena kwatsirize nda moyo pamabero penipeni kodi kudzipereka kwa maplayer anthawi yanu ankadzipereka motani akaenda ku national team kudzipereka kumathandizira bwanji kuti timu dzichita perform inali nkhani ya ma structure chabe kapena munali ndi masomphenya munali ndi cholinga kati maplayer madziwa kuti komara papa nde ndaitanidwa kuti ndikaimire timu ya dziko lino ndikuyenera kuti ndikadzikhuthule ndikasewere masewero ampira osati player ngothamanga pang'ono yekha wagwa kungotere pang'ono zavuta madzipereka munali odzipereka apano amadzipereka inu mwako chapo munapitapo ku AFCON 2010 ngati nsakula kuitsa kunali ku Angola mundikoza think munali ku Angola munali chinya ku Nigeria madzipereka motani kusiyana ndi maplayer amene mwako chapano ndi maplayer amene akusewera pano mwachidule kwambiri api hapo mwanena tizoona ifeyo nthawi imene ijayo kwa nthawi yatija inali pride kwambiri kuti kukuitana ku national team inali chinthu choti chapamwamba kwambiri apart from sitimaganizira kuti kumene ku national team tikuitanidwa uko tikalandira ndalama za futi timapita ndi mtima woti andisankha ideyo ndikuti ndikayimira dziko langa ndikuyimira dziko langa ndiyena kukazipereka kwambiri zangati za ndalama chachani zonse timazipeza komweko kaya inali yochepa kaya inali yochuka koma timachita accept chili chonse chimene chinali koma the first thing inali yoti kuzipereka inali ni mtima woti ndiyenera kukazipereka pa dziko langa kuti ndivike dziko langa pamaso limene inali ni mtima umenewo tabwino koma pakali pano mwina mwache kuti ndione pakali pano mene zili pakali pano ndi anyamatatu akulandira ndalama zambiri kwambiri apo ndisinga nani zena akulandira kuposa ifeyo mene timalandirira kuposaso ndi anthu akumbuyo koma pakali pano anyamata akulandira ndalama zambiri kuposo boma sports council famu ikuyesesa kuti anyamata azikhala mosangalala bwino koma ku mitima ya kuti kuzipereka ikhala ngati ikucheterako ikanakhala kuti iwowa anyamatawa akuika kuzipereka poyamba kuposa ndalama mwina mwake koma kuonera ngati apena
mwina mwacho they think too much kuti ngati lero sanalangire sangaganize kuti zizalandirabe akome gwire ntchito ayi panali nthawi ina yake ifeyo nthawi imene amatimamenya amatiwuziratu kuti ziko munthu umagwira kaya ntchito ya ziko usanaganize chilichonse choti ziko likuchitire iwewe wachita chani ku ziko lako kuti ziko lako likuchitire china chake iwe wachita chani ku ziko lako ndero moyo umene wowo ndi umene tiyena kukhala nawo kuti ineyo ndapanga chakuti ku ziko langa koma I've been rewarded ndi chakuti ziko langa landichita reward ngati sakuchita reward koma azakuchita reward koma sikuti kapena makhalasi ndi mtima woti mpaka ndichite kale reward ndendi ndimenya bwino ayi koma umakhala kuti mtima woti ndiyenera kufera ziko langa apart from anything else ndiyena kufera ziko langa so mtima umene wowo ngati anyamata awawa apakali pana ngakhale ndi mtima umene wowo maplayers tili nawo abwino othamanga abwinobwino achinyamata koma mtima woti ineyo ndifere ziko langa ndi umene athinki ukuticheperaka kuti ngati ungabwera kumene wowo mwina mwache zinatitanzi apena kuti ngati nena nenera moyowa kuti mwina mwache tikhale ngati tikhale ndi ndalwa tikhale pansi ma stakeholders tikhale nawo pansi mafamu chani tikhale pansi tiunike kuti kodi anyamata amene tikuwatenga anyamata woti akulimbikira pa ziko lawo kapena akubwera ndalama chabwino aphiri Flames Legend tathokoza kwambiri nthawi ndimene yatithera chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji mukhale ndi tsiku labwino amoyo tsirizani programu iyi mu sentence Flames ichite motani kuti otsogolo machidule mastakeholders akhale pansi and akambirane kuti njira yabwino ndi kuti Flames ikhale timu ya mphamvu ina zaka 5 zikubwerazi ipange dominate mu Africa. Tathokoza kwambiri peneponso tipepera tsiza programu yathu ya lero yakulinji tinali ndi Akina Phiri Flames Legend komanso Kelvin Moyo munthu mmodzi amene amatsata masewero a mpira wa miyendo kwa basi mdziko muno kuyambira kalekale ali ku TVM kuja ili isanakhale MPC TV komanso tinali ndi tolankhani athu Blessings Makuwira Imamu Ali komanso Emmanuel Moyo tithokoze chisomo khaso chifukwa chokhala pa technical desk apo kuonza kuti programu iveke bwino tipepese kuti pena mafuna athu samaveka bwino chifukwa cha manetwork omwewa ndi ovusowa tikumane mawa tikambirane nkhani zina zokhudza ino tsani bwino Amalawi kulinjino kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija chirugu koshu yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumbolo bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwaduga baji nanga hata mziledio kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji